Mais, nun ben. Stou eiqui na Trindade, an fundo d'aldei, donde atrás fazer justiça, ajuste de cuntas. I bai ser l que you bou a fazer hoije. Arlindo bai ser home muorto. Bou-le a matar. Tenho-la fisgada i tenho-la fisgada. I nun adelantra. Deixa-me beber un licorzico de la Trindade, que ye melhor que chartulho. Ai, até me dá fuorças. Penso que yá ben. Olhar por, penso que yá ben. Oh, ye un cochino brabo. Bai benir. Yá arrefuço las mangas i saber. Yá bai benir. Nun ye que ne l die que l Benfica ganhou l campionato, eh? Sabie bien que you era do Porto i agarrou, fui mejá-le a mie puorta. Bueno, que estas yá son questones que bénen d'atrás, bós sabeis bien. Por beis de la burra, nunca mais me perdonou. Cismou, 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 cismou que la culpa era mie i pronto. Agora sou you que tenho ua rábia que nun puodo ber. La calagouça yá stá aguçada. Bai a quedar por tierra. Ides a ber. Nun ben. Coordenadas 5225. Coordenadas 5225. Puica chamando Cascárria, câmbio. Puica chamando Cascárria, câmbio. Ah, Arlindo, sós tu. Anton, anton, you nun tenho l die todo. Ben, ai, tás cun miedo. Ben acá, miu guapo, ben. Bás a ser un home squecido, que te bou a matar. Fiz la promessa, fiz la promessa. Bou-te a matar. Ah, nun tenes miedo? Anton ben, ben. Purmeiro do que tu stou you. Ben. Coordenadas 5225. Câmbio. Coordenadas 5225. Se yá benir, que nun tenho miedo. Que benga, que benga. Ele i Tininho i quantos quejíren. Nun tenho miedo de naide. Que benga, bás a ber. Ai, penso que yá ben. Sinto l rugido dun trator. I you. Bó, un rapaz an plache. I un rapaz an plache tamien. Stan atrás dun sobreiro a fazer un rebolcadeiro. Nó, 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 estas cousas nun se puoden ber, estas cousas nó, bó, bó, bó. Mas you que staba, que ie a fazer? Ah, Arlindo, yá me squecí. Anton nun ben, nun ben. Yá son horas, you nun tenho l die todo, tenho mais que fazer. Nó, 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 assi nun dá. Coordenadas 5225. Puica chamando Cascárria, câmbio. Puica chamando Cascárria, câmbio. Tininha, sós tu, Tininha. Esta Tininha, Arlindo, cuitadico, bai-la rebenhar todo, bai-la deixar sin nada desta bida. Anton, Tininha, anton, l quei? L quei? Nó, caiu de la mota. Bó, scalabaçou-se muito. Fui pa l centro de salude. Nó, cuitadico de Arlindo, cun la borracheira, assi, pois ye siempre la mesma cousa. You yá bou alhá, yá bou alhá. Cuitadico de Arlindo, caiu de la mota. Nó, estas cousas nun puoden assuceder. Scalabaçou-se todo, fui pa l centro de salude. I la mota, por bicho, fui pa l hospital. Nó, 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 estas cousas nó, nó. Ye l miu melhor amigo, miu bezino, amigo de amprestar, damos-nos bien, bemos l jogo de la seleçon, ls dous. Nó, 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 Arlindo. Oh, bonageira, Arlindo. Nó, nó, yá bou alhá. I que naide fale mal de Arlindo. Nin que seia de buona gana. Porque a mi, se me dá la mosca, sou malo cumo la sarna. Bou a ber Arlindo. Nó, cuitadico, nó, bó.